Long chora langa son si Seng kang sam doi pini Seng li ching tum nang kari Kang hon bong nang pon si Karom kasing ngojir pojir piduan ini bangke ilitum as a promotional video lapusan ikho lasi ilitum karbeng long long 3-4 weeks aprang pen reels video long nang chithang klong long chora lang asan si pula bang so alun mate full audio release ikalo lapen ke full official music video pusitame pini 1st September 2021 ani kang sam por 5 po mate 5 PM release panik po lasi ala full audio bangke already release ikalo Mukak Studio kula bang so channel alo lapen ke full official music video pusitame release panik po pini malo ke release pani channel along labang ke manimka kropi labang so channel long se release panik po lasi nilitame full excited lo garjui fan lasi alun sipo mate alun sipi mate singer lo lake harmony be iltum chichini lo harmony be pen manimka kropi si kilun iglo lapen ke kisi parjan bang pu bang pi lake sorry joyram be pen clear mir rong hang pi nasi nilitame full excited lo yo nasi a music video ke film lo audio to klang pa me milang pen tame reels video ke chithang pam melun nasi nilitame full excited lo pusan yo Long chora langa son si Seng kang sam doi pini Seng li ching tum nang kari Kang hon bong nang pon si lasi labang solun full music video ke aphidalam lo official audio tame release le ang koben pusitame reels video lo ke chethang pic chethang plup chenam lo subso beta luna clips kan pusitame lasi nilitame fully excited lo official music video phanke lasi ilitum chonghong ikding lo nang pini 5 PM manimka kropia channel lo lasi obviously nang litum video ke lang ikbek po but I personally request to all of you guys nang litum music video jong si ke lang no pote ke share pen ke like pang iting ni igri athe lan so se video phana ranking ke padami phan ke share pen ke like ke meter pic lasi lalo pinia lamar jang ke lapuan velo nelia link tami pic po description nang litum very fit not lalo anyways thanks for watching, see you in the next video guys, love you all, bye bye. Jong he duk sung tame ili cheka nani long chora langa son si Seng kang sam doi pini Seng li ching tum nang kari Kang hon bong nang pon si And well, this video is sponsored by Mukak Studio.